Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo haꞈ pehnˇ ve hk'a biˇ biˇ shiˆ ve cawˬ ve, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le nyi ma haꞈ pehnˇ ve cawˬ ve htaꞈ pa taw, yehˬ k'a, chi ve teˇ yehˬ k'a yawˇ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve, na gawˬ ve g'a hpfuhˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui ve yehˬ k'a htaꞈ nawˬ hui nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh awˬ hk'e haꞈ k'aˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw, hpu shi teˇ g'aˇ a ciˉ jaˆ keu leh awˬ hk'e ga laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ hui ve yehˬ k'a lehˬ, awˬ pa awˬ hk'e caˍ lawˇ meh ve le. Awˬ e awˬ hk'e na dawˇ shaˍ meh ve, chi yaꞈ suhˉ htaˇ ngaˬ k'oˆ hpiˇ la le. Awˬ yaˇ miˇ ehˉ chi awˬ hk'e na uiˍ meh ve yoˬ. Na uiˍ chi yawˇ paw peuˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ mo ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, hk'e hk'aw diˬ hpawˇ lo yawˇ hk'aw e leh le, hk'aw e leh awˬ hk'e haˆ maˇ g'a gu ve htaꞈ pa taw le, hk'aw hk'oˆ ve naˆ chi ceh tiˉ gu piˇ leh, yawˇ behˬ ve lawˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ caˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, yawˇ maˇ miˬ paˇ awˬ laˬ leh awˬ hk'e htehˇ miˬ paˇ awˬ ca haꞈ shaˉ la ve yoˬ le. Yawˇ awˬ pa awˬ e kaꞈ naˆ tsuhˇ yehˬ lo hk'a caweh teˇ nyiˇ ha shehˆ ha pa hk'e g'a chehˇ htaꞈ pa taw, teˇ ceuˬ le le kaꞈ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ peu eˬ ve yoˬ le. Awˬ baˬ kaꞈ k'ai maˇ hpehꞈ le, a ma te le k'o, chi teˇ tcuhˉ ve awˬ tcuhˉ yaˇ awˬ hk'e hk'oˆ ve hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le, naˆ tsuhˇ yehˬ lo tiˉ g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e laiˉ g'aˇ law k'o awˬ hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ oˇ awˬ paˇ awˬ kui chehˇ ve le, maˇ heˆ tehꞈ hpawˇ chehˇ ve chaw kaꞈ ca guiˇ piˇ leh ca nyi piˇ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ ca piˇ, caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ ca yuˬ caꞈ piˇ chehˇ law le. Nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ Kaˇ laˇ miˬ chehˇ ve a pi mehˍ kawˉ le, mehˍ kawˉ pawˍ kawˉ leh awˬ hk'e, yawˇ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ pawˇ daꞈ leh awˬ hk'e, hpu teˇ g'aˇ a ciˉ ga laˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ aˉ nyi htaˇ ca yuˬ laˇ leh le, hpu pa leh awˬ hk'e, yaꞈ nyi a sheh teˇ hkui awˬ nyi paˍ awˬ nyi ma teˇ ca htaꞈ k'awꞈ feu piˇ ve yoˬ le. Yawˇ teˇ ca lehˬ nawˉ, naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ paˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Awˬ nyi ma shaˍ ma iˉ laˬ leh awˬ hk'e awˬ nyi paˍ shaˍ laꞈ le, haꞈ bon shehˉ le, liꞈ hkawˇ k'a paˍ meh bvuhˬ jaˇ, awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve, nyi ma kaꞈ daꞈ jaˇ ve law le. Yawˇ teˇ ca awˬ shehˍ hpaˇ awˬ shehˍ ma kaꞈ daꞈ ve, yawˇ teˇ caˉ k'awꞈ te leh awˬ hk'e nawˉ, mehˍ tcuhˉ lo le aˉ hk'aw kaꞈ maˇ g'a k'oꞈ e ceˇ mehˍ le. Chi ve yehˬ k'a chi teˇ maˬ yawˇ hui awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ lo g'a tawˆ e leh chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˉ, mehˍ tcuhˉ lo ceh g'a juˇ a ve law le, g'a chehˇ baˬ ve a ma te le k'o, 14 nyi nuˇ kaꞈ g'a chehˇ a leh, 14 nyi peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui yehˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve law le. Chi teˇ hkui heh puiˉ hk'aw lo, heh hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e nawˬ hui hpu taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ leh g'a taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Caˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ, chehˇ sha cawˬ sha dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon shiˉ teˇ hpaˍ nawˬ hui teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ gaˬ la piˇ leuˉ leh awˬ hk'e, hpu maˇ g'a taˇ laˇ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ g'aˇ bon g'a ga lawˬ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui yawˇ awˬ pa tawˇ yaw taˍ ve awˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ aˉ nyi htaˇ hpaˇ keu leh awˬ hk'e nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ na tcuh gaˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le teˇ geh na sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ le. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. K'aw laˇ. Hk'a chehˇ le. Kanˉ te chehˇ law nawˬ k'o, awˬ shehˍ ngaˬ awˬ nyi paˍ oˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ ca naꞈ uˉ g'a k'awꞈ te daꞈ leh, nawˬ chi awˬ mehˍ tcuhˉ k'awꞈ laˬ ve hk'a dehꞈ maˇ sha hpawˇ maˇ cawˬ law law nawˬ k'o. Sha hpawˇ hk'e maˇ cawˬ law k'o, a tcuh hk'a miˬ lonˉ maˬ hkehˉ hpawˇ maˇ k'awꞈ g'a k'awꞈ g'a sheˍ k'o, choˬ k'o, choˬ meh hk'a miˬ hpawˇ mehˆ k'o. Hk'e k'o nawˬ hk'aˬ htaˇ g'a k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve le choˬ pawˆ hk'e k'o. Hk'aˬ mvuh aˉ cawˬ ve teˇ suhˉ suhˉ hk'e chi g'a chehˇ sheˍ nawˬ. Oˇ ve shu hpu taˇ laˇ ve gaˬ la-oˬ law. Hk'e te leh yaꞈ nyi ngaˬ ca yuˬ aˉ-oˬ. A suhˉ htaˇ awˬ teˇ lawˬ baꞈ, teˇ lawˬ dawˬ laˬ hk'e k'oˆ leh, chi teˇ hkui nyiˇ lawˬ, nyiˇ lawˬ hpaˆ gaˬ la ve law. Coˇ hk'e te leh teˇ hkui ngaˬ nawˬ oˇ ve teˇ hkui ngaˬ ca yuˬ aˉ-oˬ mehˍ, mehˆ suhˍ hpaˇ hpaˆ g'a law mehˍ laˇ. Coˇ hk'e te leh awˬ hk'e ngaˬ awˬ chi saˍ laꞈ teˇ ca ve aꞈ k'awꞈ te keu a laˇ. Oˇ hk'e yawˇ teˇ caˉ yawˇ k'awꞈ yuˬ tawˆ a leh nawˬ k'awꞈ keu a laˇ ceˇ mehˍ laˇ. Awˬ chi yuˬ k'oˍ laˇ k'oˆ nawˬ sha hpawˇ cawˬ a laˇ k'o le. K'oˆ laˇ mawˬ yawˇ, yawˇ kaꞈ ngaˬ k'awꞈ laˇ htaˇ k'awꞈ htuˇ peuˬ a yawˇ, ngaˬ nyi a kaꞈ leh ngaˬ ehˉ kaꞈ laˬ leh coˇ awˬ ha tcuhˉ htawnˍ a te ve. Hk'e k'o nawˬ chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ naꞈ uˉ teˇ peuˬ tcuhˉ te keu piˇ a, oˇ Kaˇ laˇ miˬ chehˇ a ve chi teˇ hkui awˬ hk'e hpu teˇ k'o gaˬ la-oˬ ve law. Yaꞈ hk'aˇ hpu maˇ g'a sheˍ, yaꞈ hpu awˬ hk'e maˇ g'a sheˍ a ma te le k'oˆ k'o, awˬ hk'e chi teˇ hkui nawˬ naˆ tsuhˇ yehˬ tawˆ e leh, oˇ heh puiˉ hk'aw, maˇ miˬ paˆ heh puiˉ hk'aw g'a chehˇ a leh, teˇ pawˆ choˬ paˉ awˬ k'oˍ lo la maˇ gaˬ sheˍ leh, 14 nyi oˇ heh puiˉ hk'aw shu oˇ ve kaꞈ tuˬ laˇ ve hk'e te chehˇ leh, aˬ teˇ hkui oˇ ve 14 nyi biˇ laˇ htaˇ awˬ chi kaꞈ mehˬ tcuhˉ awˬ k'awꞈ naˆ daꞈ ve oˇ hk'e k'oˆ piˇ leh yawˇ hui aꞈ, chi teˇ hkui awˬ hk'e nawˬ g'a caˉ daꞈ ve tehꞈ yawˇ hui aꞈ. G'a caˉ daꞈ ve mehˬ, ngaˬ g'a caˉ daꞈ ve le. Teˇ hkui puˉ yaˇ awˬ tawˆ la leh, puˉ yaˇ awˬ tawˆ la leh chaw, maˇ miˬ miˬ tcuhˉ heh puiˉ hk'aw lo 14 nyi hk'e tu g'a g'aꞈ baˬ laˇ ve hk'e le, maˇ g'a k'oˆ maˇ g'a k'oˆ yaˇ sheˍ ve le. Aˉ hk'aw oˇ hk'e te leh, heh hk'aw chehˇ a ve yoˬ le, kanˉ te chehˇ ve hk'e te leh kaˇ daꞈ ve yoˬ le. Hpu ga laˇ, hpu ga laˇ k'oˆ k'o kaˇ daꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ g'a k'awꞈ la htaˇ leh cawˇ htaˇ miˬ miˬ tcuhˉ awˬ naˆ daꞈ ve yoˬ. Teˇ shiˉ hk'e kaˬ lawˇ meh ve ngaˬ miˇ awˬ na dawˇ shehˉ meh ve yoˬ. Ngaˬ yaˇ awˬ naˆ g'uiˬ meh ve. Hk'e ceh tiˉ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ k'oˆ piˇ a. Teˇ hkui nawˬ oˇ paˆ awˬ 14 nyi biˇ laˇ k'o nawˬ ca yuˬ la tuˬ ve yoˬ ceˇ k'oˆ piˇ a le. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Teˇ hkui ngaˬ oˇ paˆ awˬ 14 nyi biˇ laˇ k'o ngaˬ ca yuˬ la tuˬ ve yoˬ mehˍ. Hpu, nawˬ hui ga laˇ ve hpu baꞈ k'o, kaˬ laˬ laꞈ sheh hk'aw chehˇ ve mehˍ. Teˇ hkui ngaˬ 14 nyi biˇ laˇ k'o oˇ paˆ awˬ ca yuˬ la tuˬ ve yoˬ mehˍ. Bon uiˍ jaˇ mehˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hk'e naˇ hkaˇ bon awˬ paˍ yoˬ le nawˬ shaˍ le ngaˬ. Naˇ hkaˇ bon awˬ paˍ caˬ hkaˇ bon k'awꞈ meh ve ngaˬ kaꞈ teˇ hkui. Kanˉ te chehˇ leh hk'e te hk'e k'o, aˬ teˇ hkui ngaˬ yawˇ hui a chi sa taˇ teˇ peuˬ k'awꞈ hto piˇ a shaˍ. Hk'e te leh awˬ hk'e nawˬ oˇ ve awˬ chi paˆ awˬ pawˆ la hpehꞈ laˇ k'o, cuˇ mehˍ cawˇ laˬ hpehꞈ laˇ ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, awˬ hk'e oˇ ve video teˇ pawˆ k'awꞈ htawnˍ leh k'awꞈ feu a laˇ e laˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e awˬ bon hkawˇ kaꞈ tcuhˉ te kuiˬ